Viewers, Global Window laga team itia Manipur State Transport aro Chakhesang Colony bi koi. Kali 31st March around 6 PM de duita godown pura julai di kene tahan eku saman bi ulabole para nai koi kene huni pai ase. Itia juntu jaga de ami khara kuri ase, itu tu warehouse thakishe, it's about 2000 square feet ase koina ami khan huni pai ase. Jui kunba jaga de mutabo para nai, itu karne tahan pra yate workers khan pra jui bi mutai ase. Ahibi ami khan malik khan ke bi olop huda hudi kuri sabo, itu jui tu kinika hoi kene julishe koine. Ahibi itu laga details pore sai sabo. Viewers, Global Window laga team itia ami khan kali hatsa hua laga jaga de ahi kene ase. Manipur State Transport laga jaga de iman bia pra ghor juli kene around 6 PM de ulai kene thakishe. To itia Online Logistic Private Limited laga malik, Sir Krishna Das, proprietor, aro Rajesh Singh, tai laga brother-in-law ide ase. Tai khan ke bi huda hudi kuri sabo. Kali laga hatsa tu kinika hoishe aro inika hatsa hua de kiman property nishina laga worth saman haraishe koine olop huda hudi kuri sabo. Thank you so much for giving your time to Global Window. Bishi dukh ghatna ase inika hua tu. Hoile bi apni khan inika laga online business tu ketia shuru hoishe? Ma'am, online business to এইটো আমি ডিমাপুৰত থাকি 2012ৰ মতে কৰি আছোঁ, 2012ৰ পৰা কৰি আছোঁ। আৰু কালি যিটো কেছ হ'ল, अराउंड 6:30 PM, तो मेरा स्टाफ हमको फ़ोन किया, ऐसे ऐसे कहानी हुआ, बगल में हम लोग यहाँ पे एक स्क्रैप का ये है, गोदाम है, वहाँ पे आग निकाल के यहाँ बगल में फर्नीचर का गोदाम है, फिर हम लोग यहाँ पे आ गया। तो समझ में आया हम लोग को, जो तार है ना, जो इलेक्ट्रिक का तार है, काफ़ी नीचे है, तो वहाँ शॉर्ट सर्किट होके शायद हुआ होगा। तो टाइम नहीं मिला हम लोग को, यहाँ पे जो भी मटेरियल था, जैसे टायर है, इलेक्ट्रिकल आइटम है, जल्दी आग पकड़ता है। तो उस पार्ट में हम लोग को कुछ पेंट्स वगैरह था, पेंट्स में आग पकड़ने से और भयंकर हो जाता, इसलिए हम लोग पेंट को हटाया। तो इंस्ट्रक्शन दिया, मैं तो गुवाहाटी में था, ब्रदर भाई कोहिमा में था, उनको भी बोला जल्दी आ जाओ। फिर पहुँचते पहुँचते 7:30 बजे करीब भैया पहुँचा यहाँ। बाकी मेरा टीम को thank you दूंगा, वो काफ़ी मेहनत करके जहाँ तक है मटेरियल निकला, लेकिन यहाँ पे ऑलमोस्ट फिनिश हो गया ये पार्ट। उस पार्ट में थोड़ा बच गया, ये पार्ट पूरा खत्म हो गया। तो ये सब घटना होने के टाइम में आप यहाँ पे नहीं था, स्पॉट में? अच्छा, अच्छा। तो आपका हिसाब से ये पक्का है कि ये शॉर्ट सर्किट से निकाला? मैम देखिए, हम तो देखा नहीं है, लेकिन जो सुना हूँ आग उस कोने से आया, तो maybe short circuit हो सकता है, क्योंकि मेन वायर नीचे है, तो वहाँ हो सकता है। यहाँ तो इन्फ्लेमेबल आइटम कुछ नहीं है, कुछ ना कुछ तो रीज़न होना पड़ेगा, या तो कोई आग लगाना पड़ेगा या तो शॉर्ट सर्किट होना पड़ेगा। यहाँ आग तो कोई लगाया कि नहीं डे टाइम, रात को होता तो डाउट करता, डे टाइम में हुआ, इवनिंग टाइम में हुआ, तो शॉर्ट सर्किट है, maybe short circuit ही हुआ होगा, उससे से हुआ। हाँ मैम। तो आप लोग दुकान, इतना बड़ा दुकान खुला हुआ है, तो इंश्योरेंस वगैरह कुछ बना के रखा हुआ है? वो मिस्टेक वही है, इंश्योरेंस का पार्ट ड्यू था थोड़ा, क्योंकि हम लोग मैक्सिमम कंपनी का काम करते हैं, कंपनी का ओन इंश्योरेंस रहता है, किसी किसी का सेकेंडरी भी रहता है, किसी किसी का प्राइमरी रहता है। तो जैसे हम लोग maximum company paints का करता हूँ, उसके बाद में इलेक्ट्रिकल आइटम का करता हूँ, वो तो इंश्योरेंस होता है, लेकिन बैड लक था, इसमें जो मेरा रिटेल आइटम था थोड़ा सा, उसमें इंश्योरेंस नहीं था, उसमें नहीं था। तो आपका हिसाब से सब मिला के इकट्ठा करके कितना जैसा होगा, मतलब जो प्रॉपर्टी? अभी देखिए, हम लोग अप्रोक्सीमेट आइडिया करना पड़ेगा, अभी टाइम लगेगा ना मैम, थोड़ा एनेक्सर निकाल के, स्टॉक निकाल के देखना पड़ेगा। लेकिन ये रफली ये तो कुछ भी हो, एट फिगर में ही आएगा, मतलब करोड़ में ही आएगा। तो एक्चुअल फिगर तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन more than 1.1 and 1.5 जैसा उम्मीद कर रहा हूँ, लेकिन अभी एक्चुअल नहीं है, ये बढ़ ज़्यादा कम हो सकता है। बढ़ भी सकता है, कम भी कर सकते हैं ना। हाँ, बहुत दुर्घटना हुआ ये सब होके, लेकिन हम लोग के लिए भी एक लेसन है कि मतलब दुकान जैसा ऐसा बड़ा दुकान, बिजनेस सेटअप करने से हम लोग इंश्योरेंस भी होने से इसमें फ़ायदा बहुत होता है ना। मैम, वो मैं मार्क हो गया, ये लाइफ में फर्स्ट टाइम हुआ। आगे से तो इंश्योरेंस करूँगा। ये मेंटेनेंस करेगा अभी, इनका जो ओनर है, तो पिलियाने जी वो बोला है अभी आरसीसी बनाएगा, उनको 2-3 महीना लगेगा, तब तक हम एडजस्ट करके काम करेगा, उसके बाद में इंश्योरेंस करके ही स्टार्ट करूँगा आगे से। To sir, Rajesh Singh, apni tu tai laga brother in law ase koi kena ase, to apni bi Kohima te thakishe etu laga hadsa hoa time te. Hoile bi apni puncha piche te jui tu khotom hoine thakishe na kinika thakishe? Jui tu juli thakise, hoile bi besi bhag tu khotom hoi kene thakise. Aro ahia piche te etu khobor pa tu, sa tu saman khan bi besi bhag tu moikhan bi ahai kene ulabo parise. Hoile bi besi tu hoile tu paint khan laga tu olop ulabo parise. Hoile bi yate apni khan dikhi ase, etu spare parts aro etu tyre aro etu tyre laga rims aro inverter aro battery aro stabilizer, besi dam dam laga saman khan tu ifale thake. Aro paint khan tu ifale thake. Hoile bi etu khan tu hoile tu jui tu lagise koile bi dusra tu effect nohobo. Hoile bi paint te dhurise koile tu besi danger hobo. Etu pra moikhan khali paint ke save kuribo dise. To dusra khan tu sob enika kuri kene jaise aro apni khan dikhi ase yate. Aro main tu enika etia electric wire ja tu bi sabi cross enika kuri kene jai ase aro etia bi hawa mari ase, iman hili ase. To moikhan bi thaka nai, hoile bi manu khan koa tu tate pra enika hoise koi kene enika kiba kuri ase. Aro moi bi thik najane etu tu. To apni khan Eid bi thakishe, porsu din to Sunday, kal to Eid tha, to bandh hi tha. आप लोग भी शायद बंद था आपका लोग का दुकान ना, लेकिन आने के टाइम में कुछ स्टाफ लोग जब काम कर रहा था, कुछ हुआ हादसा वो लोग को? हादसा मैम, हादसा नहीं हुआ, लकीली हादसा नहीं हुआ, दिन में हो गया। और मैम, बंद था बोल के थोड़ा ज़्यादा डैमेज हो गया। अगर वर्किंग डे होता ना, तो मटेरियल डिलीवरी हो जाता। तो सैटरडे इवनिंग के बाद संडे और मंडे 2 दिन का स्टॉक हो गया। अगर वो मान लीजिए आज होता, ट्यूसडे होता, तो मेरे हिसाब से ये और 80% डिलीवरी हो जाता, तो फिर इतना डैमेज नहीं होता। तो हम लोग का लक चांस नहीं दिया, तो बंदी 2 डेज का बंद मिल गया ना, इसलिए थोड़ा डैमेज ज़्यादा हो गया। Manu tu Isor morom para eko injure khan tu hua nai, kun bi jokhom injury enika tu kun bi hua nai Isor morom para. To itya to apni khan malik khan koi ase ki building notun banai dibole ase apni khan karne na. To ami khan manu khan to ki ase koile to load shedding khan nohoile bi short circuit pra bishi incident ulai ase. Why? Because ami khan wire, copper wire dam laga na chulai kene, plus professional electrician khan ke namata pra enika bishi ulai jai. So what I want to say is that when the owner is going to build this new building, aro notun bana time te apni khan bi etu laga opor te anurudh kurile bishi bhal hobo koi jani. Ma'am, बिल्कुल, हम लोग जो proper तरीका का जो load के हिसाब से केबल वगैरह मैं ऑलरेडी इलेक्ट्रिक हम ऑलरेडी फॉलो करता हूँ। जिसका जितना कैपेसिटी उसके हिसाब से वो क्वालिटी का 1.5 या 2.5 का जो कॉपर है ना, उसी कॉपर हम लोग यूज़ करते हैं। तो लेकिन आग उस साइड से आया, हम लोग को यहाँ पे शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। हम लोग को कंप्लीट ये कैमरा वगैरह था, CAT6 wire था, मतलब बिल्कुल प्रॉपर तरीके से था, लेकिन आग लग गया ना मैम, वही है। To koa nishina fire tender khan thik time te punchise. To any message that you would like to say thank you to the fire tender as well? To etu fire brigade wala khan ke bi manu khan koa hisab para to koa nisina moi bi Kohima para ahise, olop deri para punchise, hoile bi manu khan koa hisab para to thik time te ahise tai khan bi, aro hard work kuri kene bishi tai khan bi support kurise, etu karne. Nahole aru bahut hole. Hoi, fire brigade khan ke to bishi dhanyabad aro khushi di ase enika kora karne. Aro moi nije thakise spot te, tai khan logote moi bitor te thakise, etu para tai khan bi bishi dukh kuri kene kam kurise, etu para fire brigade khan ke bishi thanks di ase, etu para tai khan karne na. Ma'am, Dimapur fire team, fire fighting को thank you. वो लोग नहीं होता ना, और बहुत बहुत डैमेज हो सकते थे। वो उनसे पास में भी वेयरहाउस था, उनमें भी कपड़ा वगैरह था, पीछे में रेसिडेंस था, तो वो लोग टाइमली आके मेहनत करके बुझाया, तो उसके लिए thank you है उन लोगों को। To itya moi logote Sir Akavi kiba ahi kene ase. Tai yate tai khan ekjon ekjon ke modot kura time te saman chor kuri ase koi kene tai kunba manu ke duri loi kene ase. Etu laga opor te bi olop huda hudi kuri sabo, sir. Thank you, Global Window. Etia ahi kena ami khan ke cover kuri dia tu bishi thanks. Aro etia ami khan yate iman ghor joli kena iman dukh ase, etu opor te manu modot kura laga nohoi kena chor kuribole etia bishi chance loi kena etia chor ekta tu dhori kena ase. To para tak to ami khan bi yate kinika kuri kena etu khan nohobo karne koshish kuri ase, hoile bi chor khan tu nadekhi kena uphani uphani para ahi kena chor kuri ase. Etu para para tak tu eni ami khan yate sob manu yate kiman jon ase sob hushiar kuri kena thakibi koi kena etu koi ase. To apni etia chor manu ke dhurishe koa tu juvenile ase, under age na kinika ase? Etu tu bacha he ase. Hoile bi moi yate, moi laga dukan bi yate ase. To moi yate bohi kena eni observe kuri ase, tai khan ki kuri ase, ki nokore, etu sai kena to tai modot kura nishina kuri kena saman dam laga tu side kuri kena tai ghor tak punchi kena ase. To bacha ekta pathai kena ase, ghor te loi kena ahibo koi kena. To etu enika nokuribo lage koi kena sob ke koi ase. Acha, to ekta awareness bi hoi jaise. Instead of helping, ekjon ekjon ke modot nokuri kene ghor jula laga faida, manu khan kam kura de enika faida kuri kene manu laga saman loa tu biya ase. Hoile bi apni khan bi police khan ke inform kuribo koi kene bhabna kuri ase na etu laga opor te? Etu etia poila saman lobole jaise na ase chokra ekta. Etu ani kena piche te kotha kuri sabo ki ase ki nai, etu ekla ase na dusra bi ase. Huda hudi kuri kena etu piche te ami khan kinika ki kuribo lage piche te sabo. To apni khan saman tu dikha nai na, ki saman loise? Tai tu electric wire, copper laga na, etu loi kena jaise. To etia tak tu ana nai, ana piche te ki ase ki nai etu piche te kuribo. To piche te ami khan bi dikhi pai ase, ena juli kene thaka khan tu bishi tu electric items khan ase koi, etu expensive thake. To tai khan tu sai kene bi loise bola. Etu tai khan tu sai kena kuntu dam ase, etu sai kena chor kuri ase. Chor bi eni misa misi dam nathaka laga tu chor nokore, sai sai kena modot kura nishina kuri kena dam lagai chor kuri ase. Viewers, etia moi logote Royal Furnishing laga malik Jamel Mansori ite ahi kene ase. Tai ke bi huda hudi kuri sabo. Tai khan laga warehouse kali sob jui ba julai di kene ekta saman bi ula nai koi kene ami huni pai ase. Itu laga details olop tai ke huda hudi kuri sabo. Etia apni para Global Window ke time dia karne bishi thank you. Bishi dukh ghatna laga samay ase apni ke etu huda tu. Hoile bi etu kineka incident hoise aro kiman baji nishina te hoise, etu laga details opor olop koi dibo. Global Window ke ami bi thank you koi ase. Tai ahi kena khobor loa tu. Hoile bi ami khan tu 6:30 te janibo parise ki ami khan la warehouse te fire occur hoi jaise. 6:30 te. Etu age tu ami khan bi information thaka nai. To ami khan yate aha piche te saise, ami khan la 50% tu already cover fire pra hoi kena thakise. To ami khan tu yate 11 tak thakise, fire tu jai thakise. Aro fire brigade wala department bi bishi help kurise, hoile bi tai khan bachabo para nai. Ami khan la warehouse la product khan tu ekta bi, matlab, ami khan yate item tu deal kura tu mattress, PVC flooring and all home furnishing items. To etu khan tu sob plastic type product hi ase. Etu pra tai khan kiba kuri, ami khan ke help kuribo para nai. To ami khan etue kobo, ami khan la to 50 lakhs approx nisna ami khan la etu loss to total loss hoi jaise. Apni khan etu laga dukan laga nam para bi insurance khan kuri kene thakishe na nai? Insurance to dukan laga nam laga to insurance ase. Cover up ase na nai, etu ami khan cover information to exact nai ami khan laga hat te. Etu kali bi bank bon thakise, ami khan bi festival te thakise, etu pra ami khan exact to kobo napare. Kali bank khula piche te janibo ami khan. To acha, apni khan insurance to ase, hoile bi etia to apni khan claim kuribole paribo na paribo, etu to apni khan sure nai, apni koi hisab te. To koa nishina Dimapur te, Nagaland te bi ghor jula to bishi chuli ase. To etia to apni khan laga, after some time, apni khan la malik khan para bi ghor to bana suru hobo pare, I believe. To etia ami kobole mon thaka to, Itya Dimapur te nohoile bi Nagaland te kiman ghor juli ase, sob manu khan koi short circuit ase koi. But I don't know how far it is true. Hoile bi short circuit pra ase koile toh apni khan itya toh we have to be more careful. Aro bishi careful hobo lage ghor bana time te, especially like wiring kura time te ami khan certified technician khan loi kene copper wire khan toh bhal para julabo lage. Toh utu laga opor te bi apni khan malik khan ke bi kotha koile bhal hobo nishina kinika bhabna kore? Ami khan toh kobo ki ami khan la warehouse laga upor para toh main wire jai kena ase. To itu para bi, tate para bi short circuit hoise na ki hoise, ami khan toh exact toh kobo napare. Hoile bi manu khan koa laga hisab para toh enika he ase. Ami khan aha time te toh ami khan toh sa nai, kenika fire occur hoise, itu toh ami khan bi exact nai yate. Ami khan toh yate naboi. Ami khan la toh Saturday te bi warehouse khula nai ami khan, Sunday toh Sunday totally close thakise, aru Monday toh ami khan la Eid thakise. Toh ami khan 3 days age te he ami khan 3 days motamoti ami khan la warehouse toh bon thakise. Toh ami khan toh itu exact kobo napare. To fire tender khan tu thik time te punja pra hoi, baji bole tu para nai, hoile bi tahan thik time te aha pra dusra jaga te spread kuribole para nai na. To Global Window laga platform pra apni fire tenders khan ke bi ki kobole mon jai? Fire department ke ami khan tu thank you hi kobo ki tai khan ahi kena thik time pra dusra khan ke to thik ase, ami khan la to bachabo para nai, hoile bi dusra khan ke to help kuri kena tai khan bachai dise, spread hobo dia nai. Etu to tai khan ke bi thanks ki thik time te ahi kena tai khan help kurise. To viewers, apni khan bi huni paise, yate laga warehouse duita laga malik khan ke bi kotha kura homoi te apni khan bi huni paise ki around 6 PM kali Manipur State Transport laga bitor te, aro nohoile bi etu jaga tu Chakhesang Colony bi koi koine ami khan huni pai ase. To etu laga hadsa tu kinika hoise koile tu takhan koi ase ki kunba laga dukan choto ekta pra, scrap laga dukan laga samne pra ghor juli kene etu laga jaga tu pura juli kene ekta saman bi save kuribole para nai koi kene huni pai ase. Aro etu laga godown tu, duita godown tu yate ki ase koile tu Online Logistic Private Limited laga aro Royal Furnishing laga dukan tu adjacent ase, bishi close ase. To takhan ekta saman bi yate save kuribole para nai koi kene huni pai ase. Aro Dimapur ekla nohoi kene Nagaland te ghor jula laga case tu bari kene jai ase. Starting from 1st January 2025, ami khan yate huni pai ase, Ungma te hoile bi, Chumukedima te hoile bi, Nagarjan te hoile bi, Naharbari te hoile bi, nohoile bi Thaikhu, Nisato Colony, enika different parts of Dimapur nohoile bi Nagaland te around 126 case nishina tu ghor jula laga ulai kene ase. To yate ami khan yate kotha koa time te Jamil Mansuri, tai tu Royal Furnishing la malik ase, tai ke bi huda hudi kura time te tai para koi ase ki tahan laga saman tu around 50 lakhs, approximately 50 lakhs nishina laga saman de sob jui de juli jaise koi kene huni ase. Aru yate ami khan Krishna Das, tai tu malik ase, Online Logistic Private Limited, aru tai laga brother in law Rajesh Singh, tai he in charge ase. Hoile bi eneka hadsa hoa time te tahan spot te thaka nai koi kene ami khan bi huni pai ase. To itya ami khan Dimapur te nohoile bi Nagaland te ghor jula laga charcha tu bishi chuli kene hodai din ghor jula nishina ase. To yate ami ekta anurudh kuribole mon jai ki Fire and Emergency, Home Guard and Civil Defense laga advisor ke bi appeal kuribole mon jai ki apni khan pra, under your leadership apni khan pra etu fire fighters khan ke bi tahan laga PPE, personal protective equipment, yate helmet khan, boots khan, gloves khan bi hobi aro mask khan bi hobi, nohoile bi tahan etu enika homoi te ki lagai etu apni khan pra bi bhal pra provide kuri dibi. Plus tahan enika fire tender loi kene ja time te fire tender tu bi bhal hobo lage. Condition biya hoi kene in case of emergency enika ja time te gari tu breakdown hoise koile etu laga problem bi bishi hobo. To mane government khan pra bi tahan laga safety karne, firefighters khan la safety karne aro tahan karne bi tahan laga fire tender gari tu bi bhal aro notun provide kuri disile bishi bhal hobo koi kene bi janai di ase. Aro ami janta khan ke bi ekta appeal kuribole mon jai. Koa nishina, ami khan 2025 tu suru kurise January pra ghor jula laga tu ami khan bishi huni pai ase. Yate ami kobole mon tu hoi, kunba tu unfortunate incident ulai kene ghor jula pra bi hoi, hoile bi ami khan bishi cases tu huna tu ki ase koile short circuit pra ase koine ase. To short circuit tu kile hoi koile ami khan wires khan bhal ghor bana time te wires khan bhal high quality copper wire khan nachula pra eneka hoi, aro ami khan voltage khan komti thaka time te ami khan electronics equipment khan bishi chula pra enika hoi koi kena ami khan bi huni pai ase. Etu karne ami khan etia toh bishi hoshiar rakhibo lage. Khali fire tenders khan ke rukha nohoi kene ami khan maybe in all the shops or even in houses ami khan etia toh fire extinguisher tu bi rakhibo lage in case of emergency. Nohoile toh ami khan iman dukh pra kam kurine sob etia ami laga background te apni khan bi dikhi pai ase. Jui tu kunba jaga te tu etia bi it's still burning. To tahan pani khan lagai kene bi enika kiba kuri ase, stop kuribole try kuri ase. Etu karne ami khan etia laga incident pra sai kene ami khan bi sob hoshiar kurine government khan pra bi ki kuri dibo pare kuri di kene ami khan bi ghor te sob manu bi fire extinguisher rakhibole lage koine apni khan ke bi janai di ase. Aro etia ami khan age te koa nishina warehouse duita chula laga toh Online Logistic Private Limited khan laga toh inverter khan, tires khan, paint khan, kapra khan, nohoile bi electronic goods khan harai jaise. Aro etu ekla nohoine Royal Furnishing khan la toh carpet nohoile bi Dunlops khan, mat khan, aro foam furnishing items khan enika bishi harai jaise koina ase. Bishi dukh kata laga time te ase. Hoile bi ami khan etu laga incident pra sai kene sob manu bi hoshiar thaki kene thaki bole apni khan sob ke bi etu janai di ase. Etia karne iman ase. For more news and update, keep watching Global Window. This is your reporter Yao Ngamla with my camera person Anung, MST Chakhesang Colony, Dimapur. Ready to launch your dream career? At Eagle Crest Training Academy and Consultancy, we offer expert training in hospitality, aviation, and cruise line. 100% job placement assistance in India and overseas, expert faculty and hands-on training, endless career opportunities worldwide. Your journey to success starts here.